Croeso nôl I chi at Gylch y Defaid. Ac yn y gylch ar hyn o bryd, mae adran yr Iseldir. Defaid ni fel arfer yn gweld yn pori ar ein llawr gwlad ni. Ac yma wrth fy ochr i'n harwen ni trwy'r cystadlu, mae Gito Ifan Lewis o Pendre Llanon Ceredigion. Gito, diolch yn fawr, diolch. Ti'n gwisgo sawl hat yn dweud ti? Ti'n gweld beirniadu Defaid, number o sioe, beirniadu stoc y crwff yr ifeg. A ti hefyd yn unawdydd, ac wedi ennill fel unawdydd? Rwy'n mae tipyn o beth ymlaen, a hefyd nis cadeirydd Sioe Aberystwyth a Sir Ceredigion, a newydd cael ei ethol fel sysorydd y clwb Defaid Dorset fan hyn. Felly, yn addas iawn bod ni hapno fod yn osbarth y Dorset ar hyn o bryd. Oeddi wy'n hapus iawn I fod yn y gylch yma. Dyna pam o ti'n tynnu fi mewn yn gogloi i'r cylch nawr yma. Deall y tric yn iawn. Na ti. O sut bryd yw'r Dorset? Wel, fel chi'n gallu gweld, mae'r ddafad yma, mae'n agos iawn I fy ngalon, gan fod i'n cynhyrchu oen o'r safon gorau posib, yn twlu braster ac yn twlu'r maint a'r pwysau ar diwedd y dydd sydd yn talu'r ffarmwr. Mae'n twlu tamer o siap, ond I gofio gan fod i'n ddafad sy'n gallu siwto'r ffarmwr cyffredin, mae'n gallu croesi I wneud oen tew arbennig. Mae ffram o i'r ddafad yma. Mae'n twlu pwysau, wel, dwi'n wyna Dorset ni na, yn aml mae rhywun yn barod I fynd pryd maen nhw'n 3 mis ode. A chod, fel mae pethau nawr, y ddadl amdano fod yn gynaliadwy ag ati, wel y cynhara mae rwy'n mae'n gallu gadael y ffarm, y gorau o'r am hynny hefyd yn dy fe? Yn sicr, a enwedig gyda hyd yn oed edrych ar yr defnydd o antibiotics a pethau. Chwod, maen nhw'n cael ei wyna'n gynnar, os dim llynger na dim byd, so maen nhw jyst yn mynd bant heb cael lot o ffys o gwbl. A fel mae'n digwydd, ti'n sôn am defnydd o wrthio tegau, yn amlwg mae yna bwysau mawr ar sawl diwydiant I leihau I defnydd, a mae'r diwydiant amaethyddol yma yn y Deyrnas Unedig wedi lleihau 59% ers 2014. Dwi'n credu fod rhaid ni ymfalchio fod yr sector amaethyddol yn dechrau agor I chyged lan a yn mynd gan fod y costau mynd trwy to, mae rhaid edrych ar ffyrdd gyda'r porfa a pob beth I lleihau'r ddefnydd na trwy roed y herbalaise ma a pob beth. I'n credu fod ni'n cydwybodol iawn ar un o bryd. A dyna beth mae'r diwydiant amaethyddol yn dda wneud yn dy fe, I newid ag addasu yn gyflym iawn I mateb i'r gofynion sydd yn dy fe, fel chwyd yr ochr bod yn gynaliadwy. Wel, mae cig coch, cig oen, cig beef yma yng Nghymru, mae'n cael ei gynhyrchu mewn modd cynaliadwy iawn. Mae dych chi'r statws dynodiad deiryddol gwarchodedig sydd yn dangos o roi hyder i'r gwsmer yn dy fe bod yn gynaliadwy, bod e'n feithlon, bod wedi cael ei gynhyrchu gyda safonau iechyd a lles uchel. Odi, ar mae'r byd yn gwybod yna, mae'r oen Cymraeg yn mynd bob man yn Ffrainc, yn yr Eidal yn enwedig, ac hefyd o be wy'n deall fod e'n mynd mas I Saudi Arabia ac yn fwy hefyd. So yn sicr mae bobl yn dechrau agor I chyged lan ar gyfer yr wyn yma. Wel, ar y nodyn yna, gawn ni hoi fach o Gylch y Defaid am ychydig. Ni yn osbarth Dorset ar hyn o bryd ac fyddwn ni nôl I weld pwy fydd yn cyrraedd y brig ym mhen dim. Wel, mae pethau'n poethi nôl am Gylch y Defaid nawr yn osbarth yr wyn Dorset. Gito, fi'n credu bod y beirniad ar fi'n gwneud I benderfyniad. Wy'n credu bod mae wedi cael ei chyged ar y ddau. Chi'n gallu gweld yn y cyntaf ail fi oedd e'n edrych yn ôl amlaen arno nhw, ond wy'n credu bod wedi wneud y benderfyniad. Fel ni'n gallu gweld, maen nhw'n beiri, trwyddi draw, maen nhw'n beiri bendigedig. A na beth yw'r cystadlaeth yma fe, 2 oen sydd yn debyg yn ei maint a bob beth. Mohamed Hanif Jaffer o Swydd Garloiw sy'n beirniadu ac yn penodi Daniel Daman o Rhyw Brongelli Llanidloes yn gyntaf, gyda'r corniog. Esbonio'r gwaniaeth I fi Gito. Wel, maen nhw'n rhan o'r un teulu yna fe, ond dim lot o bobl yn cadw rhai cornio'r rhagor, ond rheini oedd y rai cyntaf, y rai gwreiddiol. So falle fydde rhai bobl sy'n cadw rheini yn credu tam nhw sy'n gyda'r superior mas o'r bryd. Ond mae Daniel yn neud yn go dda, achos mae'r ennill y goron driffig nawr, y trydydd tro mae'r ennill y Dorset yn y ffair ia. Odi, mae fe'n arddangoswr profiadol iawn. Diolch yn fawr iawn I ti, ag ag ysgwrs gyda Daniel nawr. Daniel Daman yn enillydd arbennig. Congratulations. Thank you very much. 3rd year in a row. Yeah.
Third year in a row. Wow. How did you do it then? I don't know, just keep the same type of lamb all the time and keep feeding them how we like them. And when I saw you late last night, you had another two to prepare for the show. You were quite last minute, but you've turned them out amazingly. Yeah, you've got to be last minute with them. Why is that? Well, if you trim them too soon, you've got to trim them again. They're quite fresh then? Yeah. Well, you can't Keep have them much fresher than that, can you? No, I know, no. So you've got a lot to come again? We've got one more pair of lambs left, so it's been a good day. It's been a hard week for you. Yeah. But Mum's watching and she's proud of you, I'm sure. Very proud of you. Well done you. All right. Llongyfarchiadau. Thank you.